Bonjour à tous, je vous retrouve dans une courte vidéo en ce début d'après-midi. Dehors il pleut, les enfants ont repris l'école. Je vais éternuer. Pardon. C'est le thème, hein. On est dans le thème, on est à fond là. Donc, je disais, il pleut, les enfants ont repris l'école, la fraîcheur s'installe. Enfin, vous me direz, je suis pas non plus guère habillée, hein, mais bon. Je vous annonce une petite astuce justement pour traiter ces petits aléas de rhume, de toux, alors plus particulièrement pour la toux. Si votre enfant se réveille la nuit avec des quintes de toux, vous courez dans votre cuisine, vous vous munissez d'un couteau, vous allez chercher un bel oignon, vous le coupez en deux, vous insérez des clous de girofle dans cet oignon coupé en deux, vous mettez le tout dans une petite coupelle ou un petit récipient et vous posez cette préparation à côté de la tête du souffrant. Et bien je vous assure que, allez, 15 minutes, vous laissez ça 15 minutes et vous verrez que la toux commence déjà à s'estomper, voire totalement à disparaître. Je vous invite à essayer cette astuce que j'ai déjà essayée maintes et maintes fois. Ça m'a sauvé des nuits, je vous assure. Dites-moi en commentaire si ça a marché pour vous, j'espère. Et en attendant une prochaine vidéo, je vous souhaite une très belle fin de journée. À bientôt, naturellement!